Dungi salpuma sataon, dung nama jalo panulahi si Jonaha, dipalu si Jonaha ma ting-ting ditongan ni alamanna, itongan ni alaman nai di dogma. Ta begema hita na sahutaon ale akamang suara ni titikon. Mangula mahita jolo sataonon tu lobu. Masa denggan lobui bain ota bain hauma. Dengan situtu do suasuanan di lobui, sudedo masai lomak disi. Pulung jelok pelomak, siagum pelomak. Eme pedisi bain hauna, gajang biugna, pongis pagbuena. Bajauge pe denggan, sikko pe uli, kadong pe balga do pagbuena disi. Ninas jonaha madok tu dongan na sahuta. Jadi dito akadongan na sahuta ima. Mololobui nimu ulaota sa taonon ale jonaha banauli mai tutu. Asal ma unang adong muse di baik kogora. Ai molo tung adong muse tubu gora di baik ko dang sa ube hita mangula di lobui. Alai molo suada di baik kogora di utawon saut mahita maksonang-sonang mangula di lobui. Pos marua muna liaka dong aku sahuta. Molotung apala gogo muse bata alo musut tai. Nunga di dahamu molo ta alo halaki pasai talu do tabain. Ninas jonaha mandok tu dongan nasa hutai. Molo songonido di dokko ade jonaha bana uli mai tutu. Tole ma hitam mangula. Nina dongan sahuta nis jonahai. Dungi masih pata jom gabina be nasida. Masih pata jom baliung na do masih topa hulukna. Ia jupang ma ari na denggan. Ari na uli masih bae totona be nasida tulobui. Asa dung mangagabi nasida masih bae totona be dadeba mulak mana sida sudena tuhuta dung potang ari. Magpungu mahita na sautaon luhutna ala ado na naing dohonoku ninas jonaha. Jadi magpungu mana sida tutu dungi di dok akadongan na sahuta ma. Dia ma ale jonaha ubain na disuguho asang mapungu hita. Jala dia masih baenot tu hauma lobu. Olo da amang ubain na magpungu hita na adong matutu si baenon tu hauma kon. Na naing hatahonoku do jolo sati taon tu bogas pati ni tano ang giat majadi na taula sogot di si bahenot haumat taon. Asa tiung ni pitta bongin gabe na taula do sinug na pinahan do asa hogas-hogas hita na sahuta. Innas jonaha mandok tudongan na sahuta. Olo da gajanami dina nasida sudena. Dungi di bansionaha masati-sati di dokma. Aliopung bogas pati ni tano do daopung na hutunggo na magtua sobbao na humaliang na humaloho na dilabong ni si bayanon haumanamion. Hutunggo hupio matuson dohot daopung naga-naga si bogogon pangaribuan dohot daopung opu-opu na gorang naga-naga ni sebaon dohot dainang na hutunggo tuson. Bogusan yang naga na miat diaik. Ya hutunggo peho dia opung na mangido gabe mahami dina niula sunur ni pinahan tiung ni pinadenggan ni pinauli di hami na sahutaon ninas jonaha mak tonggo-tonggo. Dungi diamina piton donga sahutan ni jonaha ima tonggo-tonggo nai. Olo tutu jonaha saya songona di dok mima saya mabibin mabunga padita dina tatoton saya long maak kasuasuanata tiung manipita bongit ni nana sida. Dungi magpadi humatot di mana sida sasudena tahanon sati-sati ima dijemput sautik be dipabain tulu nabe. Dungi mulak be mana sida tujabu nunga bongin jadi modom be mana sida dung torang hari maksogot nai masih sukunan mana sida. Beado ale jonaha ni pimna bodari denggan do emeta dina tatoto na toari asa tapauli tototai nina dongan sahutan is jonahai. Denggan do ba amang butitai ninas jonaha. Moro denggan do taula matutu nina donga sahutan is jonahai. Dungi sai digogo nasida bema mangulai ia disiulaon nis jonahai adong do ganup gua-gua ranibulu
Ale anggo di siulaon ni dongan sahutan ni sionahai nangadong nakos sakabona hulu. Gagam-gagam ni bulu na adong di sigabion di sionahai ima. Bulu sogik, bulu hukam, bulu gorang, bulu batu, bulu sokaton. Dungi bulu manuk peadong songoninang bulu tolang. Tung sude do tahe nasa goa-goa ni bulu adong di siulaon ni sionahai. Saya ganup ari ma nasida na mangulai, tung adong nasida 2 bulan na mangagabii, tung sun na manoto. Subema si gabion nasida na sahuta, manidag ma nasida pamas hawi, tung adong nasida sebulan na maninari, masa ma hau nasidai sudena. Jadi di papungus jonaha madongan nasahutai, magpungu ma nasida bodari nai di sopo. Manukun madonga sahutan ni jonaha di dokma. Buasa magpungu hita bodagio di sopoon ale jonaha. Dia maalana jala aha nanain dohononmu tuhami. Olo da akamang kumena pungu hita bodagion di sopoon. Oddo nanain dohonokku. Ia haumata nunga tagabi, nunga tataba, nunga sinina kecara nunga masa hautai. Nunga 2 bulan hita dungsun maktaba. Magpungu be hita di sopoon asa taboto bedo pagade sulnin haumanabe. Pitubogin salpuon manugbu mahita di haumai ninas jonaha. Molo songoni nimu jonaha bau nauli namai dina akadongan nas hautai. Dungi di doksi jonaha mamuse. Basongoni mahatatta babang pituari nari manugbu mahita. Masih tolangi haumanabe mahitaon sun matabahin ono marion ninas jonaha. Jadi masih tolangi haumanabe ma tutu nasida na ono marii nunga rarat api tuduru nunga matutu gaban ni halak ai molo rarat api sian hauma ratu gaban ni halak garagod doido hot sada baby bodon pabalgana hira-hira aga sabisang. Opat ria godang na utang ni si tutung sa raba si leonona tunapuna rabai. Ia dong sun nasida manolangi haumanabe di idana dewa ma anggosionaha manolangi ariani di dunia humana si sukbuoni jala molo bongin saya dati managui bulu nasian haumanai. Saya dipasuguk kodba bulu natinaguan nai tu haumani halak. Nungasap haumani halak bului di bagasan na onom bongin ni. Dung cupang mapapitu bongiton magpungu masude. Magpungu mamuse na salahilahi tu soponisionaha ganup-ganup ripe sadabe. Jadi manukun madongan sahutana dung sude nasida magpungu di sopoi di dokma. Dia do alana obena pungu hita tu sopona lejonaha. Boti do da ale amang asa ganup hita na di sopoon ubegesa. Ia maksogot jupang maarina masih subuh haumanabe ma hitaon alai hudok pesongoni ale akamang. Anggo nasa na malopuk masukot tatutung haumai bahaumakumai ubahin na hudok songoni di haumaku datong adong bulu sadok haumani hamu dong aku sahutaon dang adong tubuan bulu au ma na malopuk di haumamunai dohonon ni nasujaha. Olo tutu junaha moro tung malopuk basukot songot soara ni burung ni haumanami haumam nama haumani nasahutaon. Ubayan na hurok songoni ahama tutu malopok bulu tutungon di haumanami ay soadong hiyan ni ida di sibulu di nanatokopi. Na denggan may tutu na nidok munai ninas jonaha. Dung torang ari magsogot nai masibon sulu-sulu na bema nasida siad huta jala sahat go di haumana be nasida masih tutung haumana manasida. Mapultahan mabulu na pian surukon ni si jonahai pakpuk nina bulu na matutungi maputari di pi haumakui aliamang songonido hatata na bodari dinas jonaha. Dungi tagbegema muse bulu maputa di haumana asing jadi didok jonaha ma tunapuna haumai haumakui aliamang songonido padat tanah bodari. Dungi makuring mana tokopi didok ma olo da jonaha tung nasa uhum do na binahen bon digadup haumani halak nung asay malupuk bulu na matutung bagadup di begeho
say naung haumam doi hape. Holan si sugu-suguan mo na mahala hape. Hami loja mangula pakauman hape ho gabe na punasa. Songonima di do akadonga sahutan ni sionahai. Dungi mula bema nasida sian panugbuan ni tuhuta. Dungi tole bodari nai tungsun nasida mangan. Magpungo mana sida tusopo sude halak lahin nasahutai. Manukun mas jonaha di dokma. Hamu aliak kaamang dia maalana ubahin na magpungo hita sude di sopon. Dungi makhatama pangituai di hutai di dokma. Boti doda alejo naha molo jadi dodo honon iba na punasa hape dang iba na punasa hami ma talu bahenonmu. Ale anggo naso jadi do honon iba na punasa naso niulan iba batalu maho bahenon nami. Ubahin hudok songoni alejo naha hame do atong na loja mangula toto nami hape honi mo na punasa hauma nami i. Ope balosi mana pinangan ni haguguanon nin ima didok laos di piakon matutu pinangan ni haguguan ni uang setali. Dungi go masih unaha di balosi ma pinangan ni haguguan ni di piakon mana sida uang di piakon masih nibana uang setali. Dungi hudul ma padehata di tonga jadi mandok hata masih unaha songonot doi aliamang padenami ia pinangan di haguguan ni namokai Bandunga hubalosi, ya hata ni namorai masih talu-taludo namat dok. Molo bolas do haumam alejo naha hauma nami i, batalu mahami baenonmu. Aleanggo hauman nami do hauma nami i, ai ido tutu, ai hami do naloja mangula. Habe tung dirokko. Honi muna punasa alejo naha. Homa talu hami monang. Ima hubege hata ni namorai. Ai nikupe aleamang pada nami. Dang adong au mangagabi nanigabi nasidai. Alayang go bina ini hata naung nidrukon doh na madok nasa hauma na malopuk ditutung haumak kumai. Ala ahama sido hono na sida tuau ganup do hubege malopuk ahaso do honokku haumakku doi luhutna ai songondi do hata naung nidudukon sian hutai sian hutaon. Bamolo sosuara ni bulu do na malopuki au matutu talu baino ni hamu nasahu taon ale anggo suara ni bulu do na malopuki talu mana sahu taon bainoku diberi sionaha mado padei jala didok ot pe amang padas mahataki jadi di dok padei ma hamu namoga ni hutaon sa di hamu manuaing hatai holo amang padenami di dok sionaha do nia tutu hatani hata siad hutaon nasa na malopuk bahauma namai. Ubahen huolohon hami pe hatai sian hutaon. Dona hola di haumana dona binoto haadong bulu. Iaot pe aleamang padenami gabe adong tutu di haumanami malopuk narian atik na dibayad deba do bulu tu haumanami so pamotoan nami. Tungima baheno nisjonaha pada poton nami. Dinna namorai mangalusi hata ni padei dungi idok si jonaha ma molo songon ido denggan ma ta alap sian hutana pulik lau manguhumi hitaon anggo sai holan hitaon do na makatai anon dangga magujungon molo songon ini mu ale jonaha ikon alapon na pulik huta lau manguhumi hita banauli mai tutu ninna akan namorai dungi dalam nasida ma namora ridang sobolaon siatano lo buta gutung. Jadi tutano lo buta gutung ima suguan nisjunaha do namoga dihutai. Ama nani ulamuna aliamang ubahin nako hamu tuhutaon nina namoga ridang sobolaon manukun nasida. Na mangalap hodo ami alega janami disugu namogai do si jonaha. Maguluk di hutan nami na bodari alani panugbuon na tuari di hauma nami be. Padok nis jonaha haumana do sude nasa hauma mauladong nisi tagbege malopuk tiki nama nubui. Ima ubahin nama pungu hami na bodari alai dangga magujung hatai. Ido ubahin na hualap hami hoda raja nami asa ho manguhumi hami nampak tokkaron dina nasida na mangalapi. Molo songoni do pangalahona ba lau pehita maksogot nina namora ridang sobolaon namora ni tanolobu tagutung.
Dungi, di leon namogai mana sida manga budari nai, jala mangan muse manogot nai. Dung sun mangan, boka mana sida magdalan. Dung abot ari, di nasahat nasida tuhutan di junaha, di lopa masih panganon, jala dung masak, mangan mana nialapi. Dungi pi asa magpungun nasida sure tu sopo. Makhata mana moga gedang sopo laon di dokma, alejo naha, paobo ama si dohono mutu au, ubay disugu ho na poso mangalap au tu hutanami. Poti doi ale rajanami, na magulut doau dohot akka dongaku sahutaon apa ala di hauma, ala ni hauma, manugbu hami natuari, jadi mangihuton pada nami nasaan hauma, na maglopok disi tiki manutung pahauma kumai, sudedo nasida nasahuta mangudokon jalamadok, olo dajonaha nasana malopuk, maksogok di haumai haumamai, tina nasida sian hutaon, jadi huolohon mai. Tungtole mahu subu hami hau mai. Maglopuk do di ni subu nasirai. Dang haumak kumai nasi dogu nasirai di nasjonaha. Jadi didok namoga gedang sobolaon mak. Dang tutu na didok mi ali jonaha. Alana hoga jadi hutaon di lilo sautik di hata akadongan musauta batung pola mai bahinon mudalan asa di hosu de haumani nasahu taon homa pasa bilu ginolom golom ala adong hata na lilu di golom golom ko da naso uhum do na binahen mi tinda na mogai mandok tus jonaha tung suhu oloi angko songo na didok mi do gajanami sai na ido hinondok ingotoku nasana adong malopok di haumanan tinutungi sai haumakku mai ninas jonaha. Angko songo nido ale jonaha pamula mau tu hutanami ai huida nasosiat do hupu puasa do jowolmu au tu hutamu naon ninda namoga gedang sobolaon dungi madok hata mana moga di hutai ninna ma boti mai ale namoga gedang sobolaon ubai na hualap hami ho nian asa hodom anolai hami asa boto hami manian lilit ni utang garagon lilit ni singgir si tungguon HP rajanami dunga di dahamu nasosiat do HP uhupu sai uhumu sai di bege begu mai jala di bege de bata dungi diudut mamuse bolotung saut pe hami na magmus bolotung saut pe hami magmusu monang nami maon rajanami ai uduk do hami di humu si jonaha do naso olo di humu tutu doi ali amang monang mahamu tutu molo dialo hamu si jonaha dina namoga gedang sobolaon mangarusi mas jonaha di dokma songonon mai ali amang namoga gedang sobolaon unang sanga hami magmusu tasukun majolo sobaon na di hari-hara na di julu ni tapia nami molo di dok sombaon ido na sobolas diau haumani na sahu taon binai ni padan dohodongan sahu taon molo so di tolopi sobanido diau sudi haumai uduk doau disi dan diau be tutu nang penian malopuk akka bulu na matutung di hauma na sinubui ale rajanami anggo di dok sobanido di hodo tahe ale jonaha haumani na sahu taon ala ai songonido hubege hata ni padan muna ba diau mahau mani na sahu taon ai nasitong do hata ni oputa na magtua sobaoni di nasjonaha manguduti hata na tunamorai molo ido dos ni rohamuna na sahu taon molo nunga sa tolop hamu manguduk hata ni sobaon panukunan munai dina tutu dohot naso tutu badenggan doi dina namoga gedang sebalaon mandok tu si jonaha dungi di dok namoga ni hutaima molo ale jonaha jadi doi tutu molo di dok sobaoni sude hauman nami idi ho badi ho tusi adigan mata suko sobaoni ale jonaha dina namoga ni hutai maksogot mamang ninas jonaha molo maksogot nimu dengan maksogot petaho dang majua hami disi dina namoga ni hutai mangalusi
maksogot nai dung torangari asahutai tu bona ni hariara na di julu ni tapian na sidai. Dung sahat disi didok si jonaha ma. Bea ba enon alea kamang sudah majolo sadarion ai sodeng gando peari. Maksogot mahita mandukut oputa na maktua sobaoni. Molo sodeng gado peari nimu ale jonaha pa maksogot pe naulido dinana moran ni hutai. Dungi mula bema na sida na sahutai siapona ni hariara julu ni tapiani. Jadi bogin nai diajari si jonaha ma inata na sidai. Aleinang hutaron ma ho tu hariara na di julu ni tapiatai tu kijang. Molo hatakku do dibege ho manukun olohon dainang mahataki. Aleangko hata ni halak do dibege ho maksogot sotung dioloko ninas jonaha madok tu inanai. Dungi dia luis inang nai ma si jonaha di dok ma. Molo tahu honor muau timu tu amang tu hariarai badenggan mai. Dungi ditagon si jonaha mai nanai begini tu hariara na di juru ni tapian na sidai. Diopa mai nanai maboa tu kijang. Saat di kijang didok si jonaha ma. Sehudul mahu inang didakan ni hariaraon. Saya magoding-goding mahu ditunas ni bona ni dakaon. Songoni hudok maksogot, songoni ma olohon dainang. Olo damang ninna ina ni jonaha. Dungi mijung mas jonaha bonginai sian hariarai lau ma ibana tu huta disopo do ibana ma odom. Jadi torang maari masih panganon masude halak di bagas dungsun mangat be halak sa mijung masida tu tongan ni alaman didok nasida matu si jonaha. Beta mahita ale jonaha asa tasukut oputa na maktua sobaoni molo hami do ninna sobaoni na punai asa uboto hami mangula molo ho nimda sobaoni na punasa asa utikal hon hami hutaon. Lao maita tutu asa haru taboto dinas jonaha mangalusi akadongan na sahutai. Jadi lao mana sida tutu sasudena tu jolo ni tapian manopot bona ni hari-harai. Bona ni hari-harai. Dung saat disi makuling mas jonaha lao madukus sobaoni di dokpa. Aliopung maktua sobaon na mia di hari-haraon. Molo na tutu do nasitongi madok aliopung ay natikos do humu. Dok mahubegi aliopung madang nasaut diau do haumani sautau. Madang nasaut do diau do haumani sautaun bina ini pada nami. Molo so saut diau daba aliopung haumani na sautaun juaon mahubegi aliopung waktu kasopaon na mian di hari haraon. Ima didok si jonaha lau mangidio adusi sobaoni. Dungi makuding ma inani si jonaha bona didaka hariara di kijang. Haumam do itu tua di jonaha hauma nina sautaon ai hubege do hamu na makpada ni di huta nang pe di hariara nau. Sitong do ganup hauma na maglopuk mangihuton hatamuna haumam mai pehado di bege hamu hata ni sobaoni. Dang takas pinuaing hata ni oputa maktua sobaon au do ninna napuna hata ni sautaon. Au do ninna napuna hauma ni sautaon. Dang John bin hata ni oputai airu na sitong. Tahirim situtu ma pangisi ni utai tung so masuk do di koa nasida na songoni alus ni sobaoni begeo nasida hian. Muhuk situtu ma namoga dongan sahutan ni jonaha i didok ma. Molo songoni do nuaing alus si sobaon jadi di koma gupani hauma nai sudena tung na so adong do hape uhum di sobaon na di hariara na di jurni tapianon dang adong sitongan di hata honon. Na magagap do hata ni sobaonon tata ma hariaraon inga ni sobaonon na palipe unuhum na sitong. Ima didok namora ni huta ni jonahai lo makara sude nasida mangagupakon hari-harai. Di haliangi nasida mabona ni hari-harai. Masih tiop take nabe manasida masih tiop baliung nabe. Dangadong nama biar alanimu nabe. Tapi gadan nunga sulit take dua paktolu bona ni hari-hara nunga humutu-hutu sude dakana
mulai magu nang bonana nunga songon naing magupak hari anggo sionaha nunga sarangan-langan bohina jadi dang tak taut sabe didok ma tu dong sautai nunga rupak tabahamu akka amang hari morotung magupak ditabahamu mamate manon dainangi dikijangido nuaing dainang nunga sala udah kamang mas panulakku di hamuna dot hogbo dot idahan hulion panganan muna unang mate dainangi di bekamu lungi masuk mana sida maktabai jadi lau masyonaha majak itu kijang dialak mainanai tudakani dupang ni hari di bon matogo dong sadi togo nonga makadodot inani sionahai ala ni wiagna di dok matu sionaha nanaing mamunuau doho damang jonaha au nasau naking magupa hari ditaba halakon dadunga mate au madabu tutogon ninna peg mato tim na idang anggo mas ni dak dangok dan dakon dohot hogbon na bonas do gation ho sama unang mago alinang aido alana ubahin horai di pagupa nasida hari innasion hamadok tu inanai jadi di dok namorani hutaima dia madohonon munaing alejo naha hula ami pe hau manami I nungal nalna jehe ni roa nami nuaing pe molo manula hodiami ikon idao nami do balga ni juhuk soba nami manang na baga bain na met dang bolas asal bainon mutu hami dia lusi jona hama na morani utana sidai din nama ula hamu ma awang hau mamunai pos mago amuna kakago kudo tu hamu anggodo saki dungi makuling mana mora ridang sobolaun di dok matu si jonaha au diolo ma ale jonaha ubhu dang bola magutang hiat ko baenon ni dongan sautamon alai ala so diolo ho cara naing majehe odoho banuai pe magutang maho baenon di dongan sautamon molo lahilai dabale na moga ridang sobolaun ikon gadero iba masih pata mangga dang si pata macalo dang ilo tadana iba lahi ninunaha mangalusi hata ni namora ridang sobolaun dongi lawe mana sida sasudena sian hari na dijulu ni tapian mana sida tu huta tu jamu nabi do sahat ho di huta dongan sahuta ni jona rasudena di bogoton si jona hama sada hogbo di tongan ni alaman dongi ditulang mahogboi dong mati hogboi di sahema dong di sahe di Papua ni matu bagas di baima ni aropan denggan di masak kondeba dong masak juhuti masak mana indahan masak na indah di sot dukima pri paba ini tu panganon dongi makbio mana poso ni jonaha di pioma pangisi ni utai sudena ama ina dodi dohot na baju dohot dak danak sude matak pio mangan tu bagas ni si jonaha dong punguna sida sude hudul maktikko di bagas ditahui mapanganon dohot juhut tu joro di napinioi di hatingnya di adopan cara di bae tu joro di pakata ni napinioi dung mangan ma napinioi saluhut dungi mangan ma napinioi saluhutna dung sun mangan madok hata majurahanin nama potido da amang amu aka nainang potido da aliaka amang hamu aka inang sasude hutaon napinio mangan tu bagason muka panganan doa ali amang tongtang ni muaga godung hata ni pakpio di dok mangan hape suadong muhamu boso nama kolit auda au ali aka amang aka inang si bahero do naswada ia bulung ni pinasa ima bulung ni kata-kata suada sadia lehono ni tangan hatakin nama di ho raja nunga tutu ali aka amang upa ototo hamuna dongan sahutaon hamudo napuna hamua hape hodok au napunasa malopuk tutu aka bulung ditutu kamu di haumamuna hudok nasa na malopuk haumak kumai hape au do masudukon aka bulu itu sigabion munai balgas itu tu dosaku tu hamu mau bahin na buat hokboku bahin panganon muna ala ni balga ni dosaku ma tutu
ala ni balga di dosa kuma tu hamusu de ibe ali akamang pegbe beato dini hita nasahu taon. Mangau burung di poglang mahita pasape si baguri. Mangau sogo ni roa mahita pasape na denggan nauli. Songo ni mahata ni si jonaha manopoti salana. Dungi mandok hata ma namoga di hutai. Poti do ada ale jonaha songani dok mit matutu saipik be mato di tasude. Anggota engok tu si panganoni batung godang pei hupangan hami dang dia dohonon mutu hami. Tung tu honai maho maksapata. Ai naik manimu atong haumam sude haumanami sautaon. Hodo mando asa sokorot oputa na magtua soba untuk hariagana di jolo di tapiani. Hape inata hamudo di buakko tu gijang ni hariagai. Au tu seolah tutu so olowana sude na didokmi. Ai anak na doho. Beayan mainatai au saka magupak hariagai. Songoni bei ala nunga oloho mabuat hokbom songoni nang idahanmu jala dilioko panganon ni dongan sahutam nunga dengan man binahami na tu hamion di pau baga hodo nang mas leon ma dihami batu-batu ni hokbon tinanam moga di hutai mangalusi hata nisionahai dungi bandok hatam mas yunaha nani lopa le amang tang jadi dudaon nani duda nang masak kami malala molo naung didok naso jadi pau baon molo pinauba imam apain magbada nuaing pe ale akamang nang adong behita na magbada ay hugagak do ia adong do saku tu hamuna inas jonaha mandok tu dongan sahutanai dungi di leon si jonaha mas na batu ni hogbo panulanai tu pangisi ni hutanai ia nunga hau jalo hami ona le jonaha dang adong lungun ni roham di hami tina nasida dang beamang dang adong lungun ni rohaku di hamu ninas jonaha mangalusi nauli mai tutu saipig matotita batu jolo aron dina dongan sahutanai dongi midok bema nasida siat batu siat bagas tutogo lo bagas nabe mulak manang paktolai namo agidang sobolaun tu hutana tu tano lo buta manabe